Mínimu fulan tolu estudante sira tenke feriadu, tanba posibilidade Ministériu Edukasaun sei halo rekrutamentu foun ba profesores sira. Diretór Luta Hamutuk José Alves ba jornalista sira iha nia knaar fatin Farol, Dili, kinta-feira, loron 25 fulan Janeiru tinan 2024. Nia hateten, Ministra Edukasaun labele simu de'it orientasaun husi Primeiru-Ministru, katak iha loron 31 fulan Dezembru tinan 2023, kontratu hotu-hotu tenke taka, loloos Ministériu Edukasaun tenke rejeita tiha, no halo uluk avaliasaun ba profesór sira. Ministra Edukasaun loloos labele simu de'it orientasaun husi partidu polítiku ka husi ninia superiór ka Primeiru-Ministru katak dia 31 Dezembru kontratadu hotu-hotu tenke para. Tanba Ministériu Edukasaun loloos ne'e tenke rejeita para halo uluk avaliasaun. Halo avaliasaun ba iha profesores sira, i karik atu halo rekrutamentu foun, iha posibilidade atu halo rekrutamentu foun ba iha profesores sira. Entaun tenke fó férias mínimu ne'e fulan tolu ba estudante sira para hadi'a tiha lai sasán sira-ne'e hotu, depois mak tama dala ida. Ita labele sakrifika fali labarik sira, tama iha Janeiru profesór la iha, balu bá tuur halimar de'it iha ne'ebá. I mais piór liután se kuandu ita profesór sira la iha atu kontrola, ita-nia oan sira iha ne'ebá aprende kona-ba tolok, aprende tuku malu, i buat oioin. Ha'u hanoin ida-ne'e mós la di'ak. Ninia afetasaun ne'e ba ita-nia oan sira. Ne'ebé ita husu ba Ministériu Edukasaun atu aselera prosesu ida-ne'e i para ona ho kontratadu ne'ebé maka tinan-tinan tenke renova. Jadi, se Ministériu Edukasaun presiza kada eskola ida, ita iha kurríkulu mínimu ne'e 45 pessoas iha aula ida, másimu, mínimu ne'e 25. Entaun, kalkula ba ida-ne'e, kalkula mós ba eskola hirak ne'ebé mak durante ne'e eziste, ho profesór sira ne'ebé mak daudaun ne'e iha, i kada profesór nia mínimu ne'e lori matéria rua, i nia labele hanorin liu aula haat. Maibé, karik Ministériu Edukasaun hakarak atu halo rekrutamentu foun ba profesór sira, di'ak liu tenke fó férias mínimu fulan tolu ba estudante sira hodi rezolve problema hirak-ne'e, no labele sakrifika fali estudante sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.